Печораса мэр Валерий Серовӧс пуксьӧдісны дзескыдінӧ взятка босьтӧмысь. Татшӧм кывкӧртӧд вӧчис Сыктывкарса ёрт. Следствие чайтӧ, мый мэр аслас вежысь Андрей Канищевкӧд сьӧмысь отсасисны карса предпринимательяслы. По данным следствия, Валерий Серов и его бывший первый заместитель Андрей Канищев. Следствие чайтӧ, найӧ босьтісны предпринимательлысь сьӧм. Таысь чинаяс кӧсйисны отсавны сылы шедӧдны муниципальнӧй контрактъяс, мый сетасны позянлун лӧсьӧдны да дзоньтавны карса общественнӧй инъяс. Канищев та кадӧ пукалӧ нин дзескыдінын. Кольӧм восӧ карса гаж дырйи вачкис звукорежиссёрӧс. Мужичӧй бӧрас куліс больничаын. Апрельын нин Канищевӧс кӧсйисны мыждыны коррупцияысь. Дзескыдінӧ веськаліс и взяткасӧ сетысь Олег Курашов. Сійӧ кӧсйӧма козьнавны Канищевлы 170 сюрса телефон. Мыйтӧм корис Серов, оз юӧртны. Сылӧн патераысь погонаяс аддзисны матӧ миллион. Кытысь тайӧ сьӧмыс, Серов эз вермы гӧгӧрвоӧдны. Валерий Анатольевич, здравствуйте. Прокомментируйте, пожалуйста, свое задержание. Признаете ли вы свою вину? Деньги, которые нашли у вас в квартире, это взятка была? Казьтыштам, октябрын Валерий Серов кӧсйис пырӧдчыны спецоперацияӧ. Та йылысь сійӧ юӧртіс сентябрь 21-ӧд лунӧ. Отпуск серти сёрнитчис Печораса депутатъяскӧд.